Hi friends, ini 20 tarik 4 2024 ni sal mariwo common tu jongo thangnayo 71 bai 82 Tay bapak kenorok no thangnayo target romani kenorok je thangnai rok to nangkhana norok nang 41 ni sim 91 jora okusaro thungdi hinai romani Ade papa ketini norok no direct success khlani bagai thangi tongo kenorok ani video no je nai tongnai rok norok subscribe khaji katabuk norok ni thanio onek target kaham nori tongo ang kenorok no kenorok thanayo norok normani 41 ni siming ekam no ne 91 jora kenorok aro je bisingo thangnai rok abo 5 ta house klayo hoyto ba papa tay ade kang norok no aro Germany akon bisingon phakya ke je norok ko common kaham ngi tomani ke norok o target no norok guti basi thangeng ke norok manai hoyto bang norok no house romarok number romarok nanya phonungi tongai man ani bagai norok kaham ka thungdi ani video no jak khainai ke norok salagi tongka subscribe rok khairnan tapok di ketabang norok na house line ke norok nang tab house line ronan thangsinai tini success ngai mano ke tini norok noronai 1 tay ade kay 1 6 4 9 ang tini norok no saita house rokha ke norok no e pharo thase rokha 45 ke hit guti 40 90 95 kenor kisa piar number obo thungui naji koyekta kenor nang thanani kisa phono kana kanai naji thanaya 71 phaipro 18 tarik 71 phaipro norok nugui mankhana orang 658 house rokha hoyto ba second round no nangai kha hoyto ba norok na haina hai taisa target rokha target norok no target mani 41 ni siming 91 jora norok no thungdi hingni rmani ke norok oro guti basi thangnai rok to norok mani mankhana ke norok nang oro number rokha haipon abo to phailiya ang seto norok no jaga 41 ni siming 91 jora target gutir mani ke norok mani mankhana angka norok bartabo taisa manphinai ang norok no taisa guti kaham rwnai target ok rwnai hoyto ba oba hai target ma jan gani bisingo waisa phayo to norok nang saptawo 4 bar jora tui phrangai rwnani bagai o target bisingo ang norok no chai tubuito asukno hambai।